Yawqghaq navluf-anr khofshuif lafkhoer laqkhaq caer-awq laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae-euq dawqcawq puq ma. Iqnan khawf muiq-eu arnan muiq-eu aryamq tiq yamq keuvle-euq mirnae, aqdui yawqghaq navluf khof yawoer dzeur-awr khof yawshuif-anr yadaef anrlar-euq baqda mirnae, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf nawq-anr bae-euq ghaq Miqyaer pyeuf-eu gar, Miqyaer pyeuf-eu ghaq-anr jaceuq-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq khoertav yadaef-awr nae yajawr-eu heu dawqtawvluf Miqyaer guiqlanq baqda mirnae mae. Khoernae taef mr-eu iqnan aqduimaf Miqyaer-anr siqnya tsawrhaq maqaer, Miqyaer-anr maqsiqnya-eu tsawrhaq maqaer, aqyawf daef mirtsaq khoertav daef-awr, yawoer lafkhoer daefdzeur-awr nae yawshuif lafkhoer daef anrlar-euq mirnae, aqjox yadaef davlef-eu nga laer aqduimaf-anr ghaq bifnaeq mawf nya. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf heulof ya sharnoeq paq-aer ghae mae. Dzeurlar ngae yawqha nae daef-eu maqmuiq-eu jeq, yawqha nae mr-eu maqmuiq-eu jeq jav taef-a. Aerlawr khof, khof yawoer dzeur-awr nae khof yawshuif-anr yadaef anrlar-euq mirnae, aqjox ghae nae aqduimaf yawmuiq paq-aer tsaqler dzoerler-awr aqjox janr nae-euq tiq ghaq tirghaq iqbax maqtaq ni daefnya paq nga laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Teumirnae iqnan aqduimaf-anr ghaq bifnaeq mawf garkawv nar, khof shuif-awr noeqpov noeqpar-awr iqbax pyeuf lafkhoer daef davlef-awq laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae garkawv heukawv heulof-aer taqle aernar, iqnan aqduimaf tiq ghaq tirghaq maqaer, aqcawq-anr lavnar taq-euq jav, Miqyaer nae-aer iqbax mr taq-euq jeq jav maqngeur nar, Kalizaq mur nae-aer nuima nar-eu jeq jav-eu baqda nar, aqduimaf tiq ghaq tirghaq maqtsaq maqdzoer ler nya. Haw khawf maqhaw taf nya, gar khawf mr taf nya. Teubaqda nae-euq yawdaef daef-eu teu saqlar-awr de, paevtov duq javlar-eu mae. Huiqlar paq-aer gar nae maqhuiqlar-awr de, ghoer nya paq-aer gar nae maqghoer nya ni pyeuflar. Teumirnae iqnan-aq, nawr khof shuif lafkhoer noeqpov noeqpar-awr iqbax pyeuf lafkhoer daef davlef-awq laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Iqnan yawnymr nymr laer ghae-eu garkawv tiqkawv-anr nae-euq ghaq bifnaeq mawf mir-a. Garkawv heukawv-aq, Miqyaer dawq zaer lafkhoer taq-euq Lurkaf sanqbof yawhuiq 15, aqli tiq ghaq bif-eu garkawv mae. Yawnyir 17-anr nae-euq 24 taef guikeuv-awr nae ghaq bifnaeq mawf mir-a de. Yawqghaq navluf-anr ngar Miqyaer dawq tiqpov gui-awr nae bi narhaq mawf mir-a. Khoerngae aqli khoerghaq noeqganr lar-awr aer-eu, Ngaq Da-anr ghaqmanr manr dzaq-eu deuq navmaqtser maqdzaq maqdawr jircoer-eu khawf, ngar heugar maeqsaef shaw-iq mir-a. Ngar ngaq Da jawrgar ghofler-awr, Aqda-or, ngar Miqyaer-anr khawf, nawq-anr khawf mrbanq mir-a. Aqkar nar, nawq-euq zaq laer kurlaf gar ngar maqgeur-a. Nawq-anr ghaqmanr manr dzaq-eu tiq ghaq lof-aer ngaq-anr sawrlaf-awq laer aernaeq ma laer noeq-euq mae. Aqyawf, aqyawf-euq aqda jawrgar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq gar ghoflar luf-eu aqyawf-euq aqda yamawr-awr, aqyawf-anr ghawqshaq gaq-euq mirnae, aqyawf jawrgar caevghae-euq mae. Aqyawf-euq aqli-euq kawqlanr-anr byartaeq taq-awr maeqcur cur-euq mae. Khoerngae, aqyawf-euq aqli aqyawf-anr aernaeq-eu, Aqda-or, ngar Miqyaer-anr khawf, nawq-anr khawf mrbanq mir-a. Aqkar nar, nawq-euq zaq laer kurlaf gar maqgeur-a laer aernaeq-euq mae. Aqda khoerghaq zaqkhav deuq-anr aernaeq-eu, Zawr muiq-eu paerkhanq paermanr yawkawr-aer yurlef-awq. Aqyawf-anr bidm-awq. Aqyawf-euq lafnoer-anr lafbaeq bibaeq-awq. Aqkuir-anr saefnawv binawv-awq. Bidzaq curtaq-euq mawrner mawrzaq canlaf-awr saef-awq. Aqduimaf tiqkawv lof-aer laqkhaq caertavni dzaqtaf dawrtaf kar-euq. Aqjeq mirnae aernar, ngaqli heughaq shir-eu khawf, nymq-mr ghofdaef lar-eu mae. Byov-ir-eu khawf, nymq-mr mawr-euq ma laer aer-awr, aqyawfmaf laqkhaq caertavni janr-eu mae. Garkawv heukawv aqjeq mirnae heulof taef-aer gui-awr nae-euq aernaeq mawf ngae nar, khoer maeqhu-aq, aqda tiq ghaq aqyawf-euq lafkhoer nae zaq nyiq ghaq jawr mae. Aqli ardov tiq ghaq hawr-eu aqnyir tiq ghaq laer-eu. Aerkhawf, tiqnan keuvlar ngae aqnyir khoerghaq aqyawf aqda jawrgar lar-awr nae aernaeq ler-eu mae. Aqda-or, ngaq-anr of-eu jeqbir khoer biflaf sher laer-euq. Khoernar, aqyawf aqda khawf aqyawf-anr jeqbir khoer bifnaeq-awr nae-euq. Khoernar, aqyawf dawqtawvluf aqyawf aqda nae biftaq-euq jeqbir pyurshuir myawqganq yur-awr nae dawqdae ghaq ir mae. Yawmuiq yawf garmanr kaq gar. Aerkhawf, khoerngae aqyawf yawqjeq navluf-anr dzaq gha, byawq gha mawr gha-awr nae-euq, aqbur gha maqaer, kharngeur jeq dzaq dzaq-aer pyur jav-eu baqda mirnae-euq. Aerngeur tiqnan keuvlar ngae aqyawf zmqjir-eu mae. Zmqjir nar khoerngae yaq-anr maef-eu shuf arnan par tsaqlar-eu mae. Mirnae aqyawf dzaq-eu maqjav, dawr maqjav, gar khawf maqmr haw-euq baqda mirnae-euq. Tiqnan aqyawf yawqgar pu lafkhoer jawrgar bawle jawrgar ir-awr nae, ngaq-anr ghaqmanr manr dzaq-eu tsawrhaq bi geufnaeq-a sher laer-euq shar ir mae. Aernar, khoerghaq aqyawf-euq aqzaf cu taq-euq baqda mirnae aqzaf bibuq ir mae. Khoerngae yamq tiqjawr aqli heughaq aqyawf-euq bawle khoerghaq-euq aqzaf cu cu-aer jawrgar nae aqyawf dzar bif-eu lafkhoer gar nae aqyawf heugar deuq-anr maef duidui-eu mae. Aqzaf-euq dzar arbaev khawf dzaq duidui mawf-a. Aerkhawf, heugar nar aqyawf noeqganr lar maeq nar, or, ngar beu laer-euq sheuqgui ghaq Jarlif heudeuq 17 nae-euq, ngar beu laer-euq aqjox ghae gardeur saqle-a teu laer, ngaq da-euq zaqkhav, ngaq da-euq ghaqmanr manr dzaq tsawrhaq deuq Heunav maqtser dzaq-eu dawr maqjir ler ni-eu jav mae lawr. Aqjeq mirnae ngar heugar deuq-anr jawrjawr-aer shaq-euq nya laer-eu. Mirnae aqyawf noeq ganr lar nae ngaq da jawrgar ghofler ma laer nae aqyawf noeqcaev lar-eu jeq jav mae. Aqyawf deuq nyir deuq-anr teumirnae iqnan uqshoe garkawv aertaq-euq lof-aer-euq khofshuif-anr noeqpov noeqpar-awr iqbax pyeuf-eu lafkhoer daef davle-awq laer-euq ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae nar aqli heughaq aqyawf maqnoeqpov maqnoeqpar lawnmr-aq aqyawf aqda jawrgar mawf ler nya. Khoeruqtaf aqyawf aqda khawf aqyawf aqli uqlar gar yamawr nga iqbax maqpyeuf lawnmr-aq nyiq ghaq luf tiqkawv laer maqtsaq maqdzoer ler nya-eu jeq. Teumirnae iqnan aqyaer huiq-eu nyiq dawq aernaeq mawf nya. Naqbar tiv-aq noeqpov noeqpar-eu aer ngae tiqjawr noeqpov noeqpar-aer nga nyiq jeq laer jav-eu mae. Noeqpov noeqpar-eu nyiq jeq khoer-aq maqmr paq-aer ghae jeq mr-euq mirnae aqduimaf yanoeqpov yanoeqpar-eu mae. Uqshoe aqli khoerghaq aqyawf-euq maqmr paq-aer ghae jeq aqjeq mr ngaq nar, aqyawf aqli heughaq aqyawf aqda-anr jeqbir sharler-euq mae. Dawrcoeni aernar aqyawf aqda shir aryamq maqtsaq lar-euq maqaer, aqyawf aqda teunav maqmawq lar-euq gar, ngaq-euq jeqbir lafsher laer aer ler teu-aq maqtsaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Maqtsaq maqdawr jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae nar, yawqha-euq aqda teu aqyawf maqngeur aqdir aernar, aerkhawf aqyawf aqda aqyawf ha zaq-anr gaq mirnae, yawqha gharduq mrtaq yaf-eu, yar mrtaq yaf-eu dawqtawvluf yawqha-euq aqli-anr bif-eu mae. Aerlawkhawf aqli teu aqyawf tiqjeq ni maqmr maqshar jawr-eu gar yawqha aqda-anr sharler-euq teu-aq tiqpawf-iq maqtsaq-eu de. Teumirnae yawqha aqda-anr yawkawr kawr shir-awq. Maqngeur nar ngar nawq nae maqpar taf ma laer deuvcaev-eu yaqkhaer yaf-eu jeq tiqjeq pyeuf-a. Khoernar taef maqngeur aqyawf maqmr paq-aer ghae jeq mr-eu khoer-aq aqyawf dawqdae gha-awr nae byawq gha mawr gha-eu, dzaq gha dawr gha-eu, dzaqyaef dawryaef-eu jeq aqbur haqmiq sheu dawqtawvluf mr-eu khoer khawf maqmr paq-aer ghae jeq mr mae. Iqnan nawr ngar sharnoeq-awr sher. Nawr aqjeq jav-eu nya. Dzeurlar ngae khof oer-awr maqmr paq-aer ghae jeq mr-euq nawr yawkawr-aer noeqpov noeqpar-awq. Nawr yawkawr-aer noeqpov noeqpar-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawr noeqpov noeqpar-eu jeq maqjav nar, Aqda Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-eu jeq maqjav nya. Aqkar nawr aqsaq ngae tiqpov paq-aer keuv ma dawq heudawq-awr de. Teumirnae noeqpov noeqpar-eu nyiq jeq aer ngae tiqjawr nyiq jeq tiqjeq-aq, mr paq-aer ghae-eu jeq maqya mr-eu mirnae, iqnan nawr ngar yanoeqpov yanoeqpar-eu jeq pyeuf-eu mae. Dzeurlar ngae, aqli heughaq aqyawf mr paq-aer ghae jeq-aq yawqha aqda-anr gaq-eu tsaq-a. Yawqha aqda-eu aerdawq ya narhaq-a. Yawqha-euq aqda-eu yar yamr cu-a. Ngeur nar yawqha aqda-anr yabof sav-eu jeq heu mae. Aerkhawf aqyawf khoerngae yamq nae-euq aqyawf ardov jawr mirnae aqyawf ardov nae mr gar taef ghoe-awr yawqha aqda-anr khawf aerdawq maqnarhaq, yawqha aqda-anr khawf maqgaq nae hawr-eu yawqha aqda-anr khawf maqmr cu taf, yawqha-euq aqda nae laeqhmq taq-eu jeqbir par shargeuf ler mae. Hawsher deuq, heu aqyawf mr paq-aer ghae-eu jeq, nawr hawr ngar khawf yawqha aqda maqjawr nar mr paq-aer ghae-eu jeq heu mae. Yawqha aqda-anr yagaq, aqma-anr yagaq, aerdawq ya narhaq-eu. Maqngeur nar yawqha aqma aqda maqlar ngae, ghaqpar ngae jawrshar maqdov ngae, yamr cu naeq-eu yabof sav naeq-eu heudeuq dawqtawvluf mae. Aqduimaf mr paq-aer ghae jeq. Teumirnae nawr hawr ngar maqya mrni jawr nar khawf heudeuq dawqtawvluf tiqpov pawmr kar-eu. Nawr sharnoeq-awr sher. Dzeurlar ngae nawr aqjeq jav-eu nya. Nawr mrnya paq-aer ghae jeq, nawr mr paq-aer ghae-eu jeq jav-eu gar nae maqya mr-euq. Nawr mr paq-aer ghae jeq, nawr Kalizaq tiq ghaq pyeuf nar nawr mr paq-aer ghae jeq aqjeq jav-eu nya. Miqyaer-euq lafkhoer Miqyaer gharduq gar mr-eu, nawr pyur damq maqaer, duq tanqnymr lavsav-eu maqaer, Miqyaer dawq narhaq-awr Jarlif gui-eu deuq dawqtawvluf aqduimaf mr paq-aer ghae mae-ir deuq. Aerlawkhawf nawr mr paq-aer ghae-eu teudeuq-anr maqya mr keuv nar, khof yawshuif heu lafkhoer nae daefdav lef-awr nae mr kar-eu laer aernaeq mawf mir-a. Aqyaer huiq-eu nyiq dawq tiqdawq-aq, nawr hawr ngar iqbax pyaeq-eu jeq yabi jav-eu mae-ir deuq. Khof yawshuif lafkhoer aqjeq mirnae aernar, khof yawshuif lafkhoer aqduimaf daefdav lef ngae, tiq ghaq nar iqbax pyaeq-eu maqjav, tiq ghaq nar iqbax taq-eu jav-awr Miqyaer nae mrbanq jav nar khawf, nawr nuima maqsar, nawr maqtsaq maqdzoer ler jeq jav, nawr aqyaer huiq-eu jeq heudeuq dawqtawvluf-anr nawr mr paq-aer ghae jeq-anr, nawr zanya paq-aer ghae jeq-anr maqza ni pyeuflar-eu mae. Heulof-aer nae mawf mir-a. Teumirnae iqbax pyaeq-eu nyiq jeq laer aer ngae tiqjawr, naqba tiv-aq, aqsurghaq-anr keuv nga nar iqbax sharpyaeq-eu ghaq, sharpyaeq-eu ghaq khoer aqsurghaq aernar, mrbanq-eu ghaq pyeuf nga. Gar Miqyaer dawqdzeur lafkhoer aertaq-euq, mrbanq heughaq aqsurghaq nga nar, aqli aqnyir heughaq nga. Aqyawf aqjox mrbanq la laer aernar, yawqha aqda-anr, yawqha-euq jeqbir maqngeur gar aqyawf-euq jeqbir lavsher laer aer-awr nae yur nae caev-euq khoer, aqyawf aqli heughaq pyur zmqjir-awr shaq-eu zanq jeq keuvle nar, aqyawf heulof noeqlar-eu mae. Yawqnyiq tirsiq lafkhoer, ngar heugar deuq-anr aqjeq mir shaqshaq jawr nya heu, ngaq da-euq ghaqmanr manr dzaq-eu tsawrhaq, ngaq da-euq zaqkhav-eu deuq, heu navmaqtser dzaq-eu dawr-eu jeq jav laer teumirnae aqyawf noeqlar-aq, noeqlar-euq khoer aqjox noeqlar nga nar, ngar Miqyaer-anr khawf mrbanq mir-a, ngar ngaq da-anr khawf mrbanq mir-a laer-euq aqyawf noeqlar-aq. Teumirnae aqyawf heu aqjeq nga, nuima nae yanoeq caev-ir deuq nawr iqbax sharpyaeq ma laer ngeur nar, shafdawr nae maqngeur nar tiq ghaq paq nae bi aer-awr tiq ghaq paq nae bi khaer-eu maqngeur nar maqghae nya artiv nae-euq iqbax sharpyaeq ler jeq-aq, sharpyaeq-eu khoerkhawf pyaeqnaeq-eu ghaq khawf nuima maqsar. Teumirnae yanoeq caev-a. Khoeruqtaf aqyawf ngar heulof noeqlar nya laer taef maqngeur, yamr dov le jeq pyeuf-a. Aqli teu aqyawf ngar Aqda Miqyaer khawf mrlaeq nya, ngar ngaq Da-anr khawf mrlaeq nya laer aernaeq-awr ngar tiqjawr aqyawf tav laer mr dov lef-a. Aqjox mr dov lef nga aqyawf ghofler-aq nar aqyawf Aqda jawrgar, aqyawf Aqda jawrgar ghofler-aq khoer noeqlar-eu taef maqngeur, nuima noeqtsaev taef maqngeur, noeqlar nae aqyawf mr dov lef-a. Khoer aqyawf garma cancan ghofler-eu mae. Armyan nan can nan khoer nar-aq Miqyaer dawq lafkhoer maqaer taq. Aerkhawf siqnya tiqjeq-aq, marmar dir aqyawf laeq-ir mir-a, noeqpov noeqpar ma laer siqnya baqda mirnae aqyawf mr dov lef-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoernar taef maqngeur aqyawf ghofler luf-awr nae, aqyawf Aqda aqyawf yamawr ngae, caevdov lef-awr nae aqyawf-anr ghawqshaq gaq lafkhoer maeqcur cur-awr aqyawf-anr byartawf-anr jawr lafkhoer aqli heughaq paraer mae nar, nawr ngar nawq mrlaeq mir-a, Miqyaer khawf mrlaeq mir-a Aqda-or laer. Teumirnae nuima nae noeqtsaev taef maqngeur, yamr dov lef-eu garma cancan ghofler taef maqngeur, aqyawf Aqda-euq myavpyawq-anr yamawr ngar tiqjawr aqyawf dawq ya aer dov lef peuq. Iqnan heughaq lof-aer ya aer dov lef mae. Nawr haw ngar khawf laeq-ir mir-a laer siqnya gar nar nuima taef-aer jeqhmq-anr laeq-ir mir-a siqnya-awr nae guiqlanq taef sar nar khawf, nawr tsawrhaqzaq aqsurghaq naeq mrbanq nya nar khoerghaq naeq-aer dawrcoeni yangaeq-ir mae. Aqda Miqyaer nae taef sharpyaeq-eu maqjir-a. Miqyaer sharpyaeq-eu khawf naqpav tiq ghaq tsaq mae. Aerkhawf, nawr haw ngar aqjeq par janr nga aernar, tsawrhaqzaq nawr aqsurghaq mrbanq nya laer maqngeur nar, nawr Miqyaer nae tsaqler nar ghaq aernae aqmaq jir-a. Aqjeq mirnae nar, nawr tsawrhaqzaq yawkaq maqgaq-aer, nawr tsawrhaqzaq yawkaq maqtsaq maqdzoer ler nar, maqmawr nya Miqyaer-anr aqjox-aer gaqnya-eu, maqmawr nya Miqyaer-anr aqjox-aer tsaqler dzoer ler nya-eu. Teumirnae aqli heughaq aqyawf aqda aernaeq mae. Ngar Miqyaer-anr khawf mrbanq mir-a da-awr, ngar nawq-anr khawf mrbanq mir-a da-awr, heu taf nar ngar nawq-euq zaq laer maqpar geur mir-a. Nawq-euq zaqkhav bigeuf naeqlaf laer shar-eu taef mae. Haeq hawsher. Teumirnae heu-aq nuima nae noeqtsaev-eu yawnyir 17 nae khoer, aqyawf mrdov lef-aq yawnyir 19 lafkhoer ghofler mae. Khoertav aqyawf aqda-anr yamawr nga yawnyir 20 lafkhoer-aq, aqyawf aerdov peuq-a. Aerdov peuq-eu baqdanae-eu aqjeq za nga aernar, iqbax pyaeq-eu nyiq pyawq-aer ngae tiqjawr, uqshoe aqli ghaq sharpyaeq-eu mae. Khoer-aq, pyaeqnaeq-eu ghaq aqyawf aqda pyeuf-eu mae. Pyaeqnaeq-eu ghaq khoer-aq aqyawf aqda pyeuf-eu mae. Aqyawf aqli-eu ghaq caevkeuv-awr nae, aqda-awr ngar Miqyaer mrbanq nya, ngar nawq-anr khawf mrlaeq nya-aer ngae tiqjawr, ngar nawq-eu zaq laer maqgeur nya, zaqkhav laer sawr naeqlaf laer ngae tiqjawr, aqda teughaq teulof-aer maqaer naeq-a. Nawr zaqkhav geuf yawr, nawr aqjeq ghae ghoflar le, nawr shir-awq laer maqdaeq-a. Aerkhawf aqyawf-anr ghawqshaq gaqnaeq-euq mae. Yawnyir 21 lafkhoer, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer aqyawf-anr hageuf-eu mae. Aqyawf-anr hageuf-awr de, aqjox hageuf nga aernar, yawnyir 22, 23 lafkhoer taq-eu, aqyawf kawqlanr byartawf-awr nae aqyawf-anr maeqcur cur-awr nae-euq zaqkhav deuq-anr aernaeq-a. Ngaqli heughaq shir-eu khawf ghofdaef lar-awr, byov ir-eu khawf ghoflar gar yamawr tiqjawr mir-a, ngar laqkhaq saer nya. Maeqtsoeq yawshuif lafler-awq, saefnawv yawshuif lafler-awq, lafbae yawpar ghae jeq lafler-awq, poeqdui dui-eu jeq, khoeruqtaf cucur taq-eu mawrner khawf saef-awr nae aqyawf-anr hageuf kar-eu laer-euq heulof-aer naeq-a. Marmar dir noeqpov noeqpar-eu tsawrhaq tiq ghaq ghoflar nar, iqnan tsawrhaqzaq khawf aqyawf-anr iqbax pyaeqnaeq-awr, Aqda Miqyaer khawf iqbax noeqpov noeqpar tsawrhaq-anr iqbax pyaeqnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyawf aqda teu aqyawf aqli nae mr-euq dzeurlar-eu jeq-anr tiqjeq maqnoeq taq. Yawnyir 24 lafkhoer, aqyawf nae mr dzeur yaf-eu jeq ngar maqnoeq taq. Aqyawf shir-eu gar shir-euq lof-aer durni ghofdaef lar beuq, aqyawf byov-eu khawf ghoflar beuq laer aqjox janr nae ngar parbi noeq taq-eu laer-euq. Dzeurlar ngae aqyawf nae aqcawq-anr byawq ghaq mov gha-euq, dzaqyaef dawryaef-eu, aqcawq aqmiqzaq-anr banq mov dawqtawvluf-aq ngar maqpar noeq taq ma laer. Teubaqda mirnae aqyawf ghawqshaq gaq lafkhoer hageuf-eu mae. Marmar daer nar Jarlif heudeuq-aq, tsawrhaqzaq hawr-eu tsawrhaqzaq taef-aer iqbax noeqpov noeqpar-awr iqbax pyaeq gar aerkeuv mr-a. Aerkhawf, Aqda Miqyaer-euq nuighoer nuigaq-anr aerkeuv mae. Tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, nawr mirtsaq khoertav daef ngae mrbanq mir-a laeq-ir mir-a laer ngeur nar, siqnya-awr noeqpov noeqpar-awr Miqyaer jawrgar iqbax sharpyaeq ler nar, Aqda heughaq yawqha-euq aqli-anr iqbax pyaeqnaeq lof-aer, Miqyaer khawf nawr iqbax pyaeqnaeq mae. Nawr hawr ngar aqsurghaq jawrlaeq nyir deuq, nawr yawmuiq-aer sharnoeq-awr sher. Dzeurlar ngae nawr maqmr paq-aer ghae jeq mr jav-awr, nawr mr paq-aer ghae jeq maqmr jeq jav nar khawf noeqpov noeqpar kar-eu. Hawr-eu nawr aqsurghaq naeq-aer iqbax mrlaeq-eu maqkaq, tsawrhaqzaq naeq-aer maqaer Miqyaer nae mrlaeq-eu maqkaq, nawr jav-eu ngeur mir-a laer noeq nar, yawkawr-aer iqbax sharpyaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, heu-aq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-awr, heu-aq nawq-eu gharduq maeqhu paw khof yawshuif lafkhoer daef davlef-eu kuirtof ciq-eu paeqtof khar maqza, coq yawkar maqza ni-euq nuima sarlaevni daef davlef nya-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoeruqtaf, nawq-eu ngaq-eu gharduq Miqyaer guiqlanq bif-awr Miqyaer sheuqghae gar nawr yamawr taef-a laer heumyav lafkhoer ghaq bif-awr arsaq saq-euq ma. Yawqha khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle luf.